Mames. Otra vez. No mames. No. No, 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 no. Estaba tan cerca ya no faltaba nada. No. No mames, no. No puede ser. Ya casi, ya casi. Bueno. Este pinche juego. Sí, pero... Bien. No, no. No. Estaba cerca ya estaba cerca. Otra vez, no. Tan cerca. Coño, estaba tan cerca.
cagues. No la cagues. Bien. No la cagues. ¡No! ¡No! ¡No, coño! ¡No, otra vez! ¡No, ya casi! ¡Ya casi! ¡Ya casi! ¡Ah! ¡No! Casi, coño, concha de su madre. Ya casi estaba. ¡Ah! Concha de su madre, ya casi. No, no. Hoy en este gameplay tengo que pasarme este nivel. Otra vez, no mames. No, no, otra vez no la cagues. Ah, ya me aburrí de estar jugando este nivel. Ay, bueno, pues hasta aquí el video de hoy. Ya me aburrí de este nivel. Ya me aburrió ya. Ya me aburrió. Hasta aquí se queda el video de hoy. Espero que les haya gustado. Yo puedes darle unos 5 likes en este video y me pongo a jugar Free Fire. Llegando a 5 likes. Bueno, y llega este video a 5 likes y me pongo a jugar Free Fire con ustedes. Yo los agrego ahí en el Free Fire, me pongo a jugar con ustedes, el que juegue. Bueno, pues hasta aquí el video, espero que les haya gustado. Si es así, déjale tu pulgar arriba, que no te cuesta nada, y suscríbete para que no te pierdas ninguno de mis videos. Y bueno, hasta ahí. Adiós.